Puila ang sanai chini Tiprasa bosongni baksa chwla tei bwrwi ba tamo swk tomung hamya kephek manwi bai kubuli tonglaikha sawi sabaliya. Manwi jotoya baksa tomung hamyani kokno sama se. Norok joto display khoroksa Tiprasano nugwi mankha na, laithani salo e Tiprasa kephek manwi chawi lama kwcharo tongwi tongkha. And paithago hwnkhe khungsa truck gari phai tongma jora a truck gari bwskango bakhalai rikha e Tiprajwk. Haiphano truck gari bathagwi rima bai mungsa wngliya, belaino uanamasingcha ama hai tomungrok. Yagulo police rok phaiwi gana gini tongnai lukuno kok swngwi o incident wngmano twi sai khwna rwkha, e Tiprajwk kephek manwi chawi sak saichung langma sasona naio hwnwi, plus o Tiprajwk kephek manwi chai lamao ri khugwi chirik tongma bagwi police rok dwkhwi bai khawi se bono twlangmani nukjak sio. Norok jodi aboni real video kaham khe naina muchung kha khe chini WhatsApp group o habwi naidi, link description o rijak. Atwi rokno tei tamo sana tong siba, kephek manwi chawi se lama kwcharo ri khugwi chirik tongo. Abo kahamni tomung tang siba, atwi kheno ses wng sinai tei chini baksa Tiprasani chwla eba bwrwi, mane jotoya baksa bwrwi kono sama si. Okay, phaidi next update o. Laithangjak salo Bangladesh ni phainai Bangladeshi rok total 13 eba 13 jon police bai romjakha Amtoli police station o. Phiyaba uansukjaknai kokle amo se o Bangladeshi rok bahai khe salbrum salbat korya chini Tripura haste o thanglai sukhe phailai tong mankha na, border rogo army eba khe force kwrwi wngwi da Bangladeshi rok chini Tripura o salbrum thanglai sukhe tongwi mankha na, belaino uansukjaknai kok hai da. Tei e Bangladeshi ni phainai 13 jon eba total 13 jon aborok joto Tiprasa bosongni mang hwnwi saimankha. Mane Bangladesh ni Tiprasa rok hinma kok ta. Haiphano borok tangwi tamo reason ni dartwi chini Tripura haste phaiwi tabuk police romjagwi tongkha. Police rok bwskang saljora e 13 jon Bangladeshi no tamo action naharno plus borok jotoni mung tamo phaidi khe chwng tabuk amono kaham khe clear khe sana swkang norok kaisa apps ni kok sanai. Crickex wngkha India ni jotoni slai poito khlaijaknai kaisa website. Oro represented khaikha Dinesh Karthik tei Tanzia Zaman. Tabukno register khaidi khe 300 taka free bonus mannai. Tei norok oro khakchangma games rok thwngwi norokni manthairok kwchak khe tubudi. Norok oro je rang mama rokno bahai khe tikhlainai hwnwi chongwi tongkhana, belai kheno kwlai. Norokni PhonePe, Google Pay tei norokni bank transfer tongkha hinkhe norok o rang rokno kwchak kheno thumwi rogwi nahai mano. Amo belai kheno dakti tei kebo kwrak. Hinkhe tabukno Crickex o thangwi sign up khaidi tei promotion section o thangwi WIN44 o promo code no use khaikha hinkhe norok 100% welcome bonus bo mannai. Hinkhe tabukno Crickex o thangwi register khai thungdi tei hapta jora iPhone 16 Pro Max manna bagwi nwng oroni khoroksa members wngdi tei 50% bo rang ajidi. Hinkhe tini ni simi no kotor rang ajina bagwi chengdi. Hinkhe dolrok tei tamno naisingwi tong, comment box o link pin khaijakni bisingtwi thangwi register khaidi tei hapta jora iPhone 16 Pro Max manna bagwi. E Bangladesh ni 13 jon Tripura phaiwi tabuk Amtoli ni police romjakma reason social media ni bwkhaktwi saimankha, e 13 jon romjaknai rok joto sak hamya bemar wngjak, aboni dartwi laithani sal kisa swkango Tripura ni doctor kaham bai sak hamya rugi najakna bagwi Bangladesh ni e 13 eba 13 jon romjaknai rok chini Tripura haste phailaikha. Tei jephru Tripura haste o phai sokpaio, a jora kheno Tripura ni police bai yokwi manya wngma bai e 13 jon Bangladesh no romwi direct Amtoli police station o romwi twlangjakha. Yagulo Tripura ni police rok kwbangma kaham hamya kok swngwi borok jotoni document check khai phuru nukha abo joto Bangladeshi ni mang hwnwi. Phiyaba e 13 jon Bangladeshi rok sak hamya rugi najakna bagwi Tripura haste phaio hinmani a kokle bwswk kubui wngna tabuk bo saimaya khu. Tangkhe hinkhe amo kaisa borokni planning phano wngwi mano, jephru police bai manjakha hinkhe sak hamya rugi najakna phaio. Atwi khe sana rok hwnwi phano borok puila simi kok chapjak phano wngwi mankha na hai diba? A bagwi police rok tabuk teibo e 13 jon phainai Bangladeshi no kaham hamya kok swngwi detail karino tongkhu. And je police romjaknai 13 jon Bangladeshi rokni mung wngkha Thwi Thwi Mok, bo wngkha 23 bosor, Angla Mok, bo wngkha 35 bosor, Romel Chakma, bo 27 bosor, Os Chakma, 30 bosor, Dravid Chakma, 24 bosor, Romen Chakma, 24 bosor, Mik Chakma, 28 bosor, Nirboy Chakma, 27 bosor, Choice Chakma, 21 bosor, Bito Chakma, 17 bosor, Kimon Chakma, 22 bosor, Purna Chakma, 24 bosor, Nayan Chimok, 21 bosor. Amo wngkha o 13 jon Bangladeshi phaiwi tabuk police bai romjaknai rokni mung tei borokni je boyos ta. Hinkhe amswk jora chwng saimano kwbang kuk o jaga Chakma bosongni mangse phaimani nukjago, mane Chakma title mang kwbang kuk hinmani kok ta. Kubui kok sana thangkhe phatar hasteni borok ama haikheno twrwk twrwk chini Tripura haste phaiwi olo khe o twrwk twrwk kheno document rok swnamwi paithago hinkhe chini ha tongthai borok baino sekjagwi tongmani nukjago. Norok hinkhe amswk jora khwnai nugwi saino mankha na Bangladesh ni borok bahai khe chini India o twrwk twrwk habwi tong aborokno. So chini dra baitol tei mwnai song tanbai video amswk jorano malai phini chwng norok next video jaga and amo kahai update mani chajak tongkha hinkhe o video no share khe laidi joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi saimanthung. Hambai.